Assamese Manipuri haiba term do akoi madu oppose tawjaba singi manungda amani Assamese Manipuri haiba community amata leite Assam da leiba Manipuri Assam da Bengali lei Boro lei Assamese lei aduga ate Nepali adu Dimasa na singba mayam malay Assam da akoi gi Assamese ki definition piba matamda karmaina Assamese ki definition je piga da ge haiba gi naina basule madui manungda Assam da leiba punamakpu Assamese kaugani haiba concept ama Assamese loan ngangba community adubu Assamese kaugani haiba masigi laikhai tadana leibani Manipur da su tugi wakalon khara dum lei Manipur da leiriba community punamakse Manipuri ni na haiba gi concept ama yam kanna sagatpa wi tasenadi madu yamna chumdaba formula amani mage madu chumanna bo honargasu madu yaroidaba formula amani